Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Вут-ҫулӑм вӑрман хуҫалӑхӗсене 100 000 тенкӗ ытла тӑкак кӑтартнӑ. Анчах айӑпа кӗнӗ Раҫҫей чукун ҫулӗсем тӑкака саплаштарма васкамаҫҫӗ. Шупашкар урамӗсенче сӗт сутакан автоматсем вырнаҫтараҫҫӗ. Вӑрман районӗнче Мӑньял Хапӑс ял ҫывӑхӗнчи авалхи мордва халӑхӗ пурӑннӑ вырӑна тупнӑ. Шӑрӑха пула республикӑн кӑнтӑр районӗсенче гектартан вӑтамран 18 центнер тӗш тырӑ кӑна пухса илейӗҫ. Пурӑнмалли ҫуртсен картишӗсемпе ун таврашӗнчи ҫулсене юсамашкӑн уйӑрнӑ 142 миллион тенкӗн ҫуррипе яхӑн усӑ курнӑ. Кун пирки паян республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ канашлура палӑртрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ эрнесерен ирттерекен планеркӑра яланхиллех умри чи ҫивӗч ыйтусене тишкерчӗҫ. Экономика аталанӑвӗн министрӗ Алексей Табаков ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, паян Чӑвашра республикӑн 62 тӗллевлӗ программи пурнӑҫланать. Вӗсене патшалӑхӑн 14 программи йышне кӗртнӗ. Саккунри ҫӗнӗлӗхсене пула вара ҫӗнӗ ҫултан вӗҫленекен тӗллевлӗ программӑсем субъектсен патшалӑх программисене кӗртсен ҫеҫ малалла ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тивӗҫлӗ улшӑнусене кӑҫалхи августӑн 10-мӗшӗччен тумаллине палӑртрӗҫ. Ҫавна май республика Пуҫлӑхӗ халӗ вӑйра тӑракан патшалӑх программисен шутне ӳстермеллине те астутарчӗ. Июлӗн пӗрремӗшӗ тӗлне Чӑваш Енре пурӑнмалли ҫурт-йӗр таврашӗнчи 102 территорие тата вӗсен ҫывӑхӗнчи 71 ҫул тӑкӑрлӑка юсаса йӗркене кӗртмешкӗн май килнӗ. Транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑх министрӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Владимир Степанов каласа панӑ тӑрӑх, ку вӑл планпа пӑхнинчен 46%. Пӗтӗмпе кӑҫалхи тӗллевсене пурнӑҫа кӗртмешкӗн патшалӑх 142 миллион та 222 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Юсав ӗҫӗсене Куславкка, Вӑрмар, Шӑмӑршӑ, Ҫӗмӗрле тата Сӗнтӗрвӑрри районсенче пӗтӗмпех вӗҫленӗ. Шупашкар хулинче те ӗҫ кал-кал пырать. Хальлӗхе кунта 60 миллион тенкӗлӗх тӑкакласа 25 картиш юсанӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев строительство ӗҫӗсен пахалӑхне куҫран вӗҫертмесӗр тӗрӗслесех тӑмаллине аса илтерчӗ. Хальлӗхе транспорт министерстви ку енӗпе ҫителӗксӗр ӗҫлени пирки уйрӑммӑн палӑртса хӑварчӗ вӑл. Республикӑра выльӑх апачӗ хатӗрлемелли тапхӑр пырать. Паянхи куна пӗр условнӑй выльӑх пуҫне 17 центр ытла утӑ-улӑм янтӑланӑ. Шел те, тӗш тырӑ тухӑҫӗ кӑҫал начар. Типшара пула республикӑн кӑнтӑр районӗсенче гектартан вӑтамран 18 центнер тӗш тырӑ кӑна пухса илейӗҫ, терӗ пӑшӑрханса ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов. Шӑрӑха пулах кӑҫал чукун ҫул хӗрринчи курӑк, йывӑҫ-тӗм тивсе кайкалани те пулкаланӑ. Ҫутҫанталӑк министрӗ Иван Исаев ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, 2 километр ҫурӑ тӑршшӗ лаптӑк иртсе ҫӳрекен пуйӑс кӑларнӑ хӗлхеме пула пушарта сиенленнӗ. Вут-ҫулӑм вӑрман хуҫалӑхӗсене 100 000 тенкӗ ытла тӑкак кӑтартнӑ. Анчах та айӑпа кӗнӗ Раҫҫей чукун ҫулӗсем тӑкака саплаштарма васкамаҫҫӗ. Михаил Игнатьев ҫавӑнпа та тивӗҫлӗ хутсене тӗплӗн хатӗрлемешкӗн ыйтрӗ. Игорь Поручиков, Андрей Шоклев, Республика. Шупашкарта сӗт сутасси ҫӗнӗ тапхӑра куҫрӗ. Малалла фермерсем халӑхпа татах ҫывӑхланӗҫ. Хула урамӗсенче сӗт автомачӗсем ӗҫлеме тытӑнчӗҫ. Сӗт-ҫу туса илекенсем аппаратра яланах чӗрӗ сӗт пуласса шантараҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫӗнӗлӗхпе паллашрӗ, халӑх шухӑш-кӑмӑлӗпе интересленчӗ. Хальлӗхе Шупашкарта чӗрӗ сӗт тесе ҫырнӑ аппаратсем йышлах мар. Вӗсенчен пӗри Афанасьев урамӗнче вырнаҫнӑ. Технологипе малтанласа кӗленчене укҫалла илмелле, кайран сӗтне. Пӗр литр сӗт вӑтамран 30 тенке ларать. Ҫӗнӗ ӗҫ пуҫаракансен шучӗпе ҫакӑн пек аппарат чылай меллӗрех иккен. Продукци тӳрех ялти хуҫалӑхсенчен килмелле. Хими таврашӗпе пӑтраштармасӑр. Ҫавӑнпа та хакӗ лавккаринчен йӳнӗрех пулмалла. Анчах та ҫынсем ытларах ялтан сутма килнисенчен илме хӑнӑхнӑ. Сӑмахран, кӳршӗре сутса ларакан арҫын пӗр литр ҫурӑ кӗрекен сӗте 38-40 тенкӗпе сутать. Унӑн тӑкакӗ те автобус укҫи ҫеҫ. Ятарлӑ автомат сутаканнинче вара ҫул укҫи те, сивӗтмӗш камерин ҫутӑ тӑкакӗсем тата ытти те. Апла пулсан конкуренци кунта пурах. Мана конкуренци хӑратмасть, ман сӗчӗ нумай мар. Ман постоянный клиент. Хӑйсемех тухаҫ илеҫ. Маншӑн пулсан хоть машине лартӑр. Мӗншӗн хӑрас? Таса сӗте яланах илеҫ. Ҫӗнӗлӗх чӑваш ҫӗрӗ ҫине чикӗ леш енчен килнӗ. Европӑра, сӑмахран, ҫакӑн пек аппаратсем ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Анчах Раҫҫейшӗн тата Шупашкаршӑн ку хальлӗхе хӑнӑхман тӗлӗнтермӗш. Ну, эпир в основном алран, ялтан сутма килнисене илепӗр. Ну, эп хам сӗт турӑх юратап, ялна килсе ҫиеп. Качественнӑрах тесе шутлатӑп ялти ҫынсен. Кунта фермӑран суни вӑл миҫе 50 виттер тухать те, ҫавӑнпа та унта кӑштах хутӑштараҫҫӗ те пуль. Ку парни сӑвать те, ӗненес килет, хутӑштармаҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп. Вот тепӗр чухне турӑхланать те, бутылкӑран жирность нумай ларать. Паллах, халӑх мӗнле сӗт ӗҫесси унран хӑйӗнчен килет. Ҫапах тан мар кӗрешӳре пахалӑхлӑх палли ҫӗнтерме тивӗҫ. Алексей Иванов, Андрей Спиридонов, Республика. Вӑл куҫа курӑнмасть, ӑна алӑпа тытма ҫук. Анчах вӑл вилӗм кӳрекен пайӑркасем сарнине пирӗнтен нумайӑшӗ пӗлет. Сӑмах радиаци пирки пырать. Республикӑри ҫут ҫанталӑк министерствипе радиологи центрӗ ҫак хӑрушӑ пулӑмпа кӗрешес тӗллевпе ятарлӑ акци ирттерчӗ. Шупашкарти тӗп пасарта сутакан пахча ҫимӗҫпе улма-ҫырлана тӗрӗслерӗ. Шупашкарти тӗп пасарта апат-ҫимӗҫ уйрӑмӗнче халӑх уйрӑмах йышлӑ. Пӗрисем ҫӗрулми, кишӗр, сухан, теприсем хӗрлӗ кӑшман тата тӗрлӗрен улма-ҫырла туянаҫҫӗ. Эпир ҫиекен апат-ҫимӗҫ сывлӑхшӑн хӑрушӑ мар-и? Унра организма сиен кӳрекен радиаци пытанман-и? Ҫак ыйтӑва уҫӑмлатмашкӑн республикӑри ҫут ҫанталӑк министерствипе радиологи центрӗн ӗҫченӗсем тӗп пасарта тӗрӗслеве тухрӗҫ. Тӗрӗслевҫӗсем экологи лару-тӑрӑвӗн тӑнӑҫлӑхӗшӗн ҫеҫ мар, пирӗн сӗтел ҫине таса та усӑллӑ апат-ҫимӗҫ пултӑр тесе те тӑрӑшаҫҫӗ. Республикӑри радиологи центрӗн директорӗ Сергей Рязанов пӗлтернӗ тӑрӑх, радиаци сывлӑхшӑн питӗ сиенлӗ. Паллах, нормӑран иртсен ӗнтӗ. Вӑл куҫа курӑнмасть, унӑн тути те ҫук. Радиаци пайӑркисем ҫыннӑн организмне лексен тӗрлӗ чирсем пуҫланаҫҫӗ. Ӑна пула ҫыннӑн ДНК арканас пысӑк хӑрушлӑх пур. Ку вара пулас ӑру сывлӑхӗшӗн питӗ сиенлӗ. Республикӑра радиаци ытларах шывра, медицина тӗпчевӗсем тунӑ хыҫҫӑн тата тӗнче уҫлӑхӗнчен сапаланакан пайӑркасенче тупса палӑртнӑ. Ятарлӑ приборпа апат-ҫимӗҫре радиаци шайӗ мӗн чухлӗ пулнине тӗрӗслес текенсем те сахал мар пулчӗҫ. Ҫак приборпа апат-ҫимӗҫре радиаци пайӑркисене миллизиверт единиципе тӗрӗслесе палӑртаҫҫӗ. Телее, ытти хулапа ялсенчен кӳрсе килекен ҫимӗҫсенче тӗрӗслев вӑхӑтӗнче сывлӑхшӑн сиенлӗ япаласем тупӑнмарӗҫ. Килсе калаҫҫӗ, что это самое, радиация нормально тесе проверять тӑваҫҫӗ. Ку ӗнтӗ это самое, пӗрремӗш ҫул нихҫан та пулман кун пекки. Обычно нитраты проверять туса, а это лаборатория каждую неделю пирӗн проверять тӑвать нитраты, потому что малтан уже не так, а халь уже каждую неделю нитраты проверять тӑвать. А кун пекки нихҫан та пулман, пӗрремӗш ҫул ҫав радиаци это самое мӗнӗпе. Потому что привозной товар питӗ нумай, ҫыннисем видимо отравляются. И ҫавӑнпа уже, наверное, уже решили мӗн проверить тума. Шел те, пирӗнтен нумайӑшне апат-ҫимӗҫре сывлӑхшӑн сиенлӗ япаласем пуррипе ҫукки ытлашши кулянтармасть. Халӑхран ыйтса пӗлнӗ хыҫҫӑн ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳсем турӑмӑр эпир. Сутуҫӑсем пӗлтернӗ тӑрӑх Шупашкарти тӗп пасарта апат-ҫимӗҫ пахалӑхне тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ пулсан та тепӗр чух сых ятне туянаканӑн ҫакӑн пирки ҫирӗплетекен тивӗҫлӗ хутсене ыйтсан та пӑсмасть. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Шупашкарта руль умӗнче ларакансем ҫуран ҫӳрекенсене таптанӑ 152 тӗслӗх шута илнӗ. Тӑхӑр ҫын вилнӗ, ҫӗраллӑшӗ аманнӑ. Ҫул-йӗрте инкекрен асӑрхаттарас тӗллевпе патшалӑх автоинспекцийӗн ӗҫченӗсем тӗрӗслев ирттерчӗҫ. Республикӑра ҫулсем ҫинчи аварисенче ҫынсем йышлӑ вилеҫҫӗ, ҫуран ҫынсене таптанӑ тӗслӗх те сахал мар. 152 инкек. 83-шӗ водитель айӑпӗпе пулнӑ. Ҫул урлӑ каҫакансем те час-часах йӗркене пӑсаҫҫӗ. Вӗсене пула 69 авари пулнӑ. Ҫичӗ ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ, 66-шӗ аманнӑ. Патшалӑх автоинспекцийӗ рейд ирттернӗ хыҫҫӑн ҫуран ҫӳрекенсем ытларах йӗркене пӑснине палӑртнӑ. Рейд хыҫҫӑн ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳ турӑмӑр. 137 ҫурран ҫӳрекен ҫынна административлӑ майпа явап тыттартӑмӑр. Тата ятарлӑ вырӑнта ҫуртлӑ каҫакансене ирттерсе яман пирки 115 водителе те штрафланӑ. Виҫӗ кун хушшинче Шупашкар хулинче ултӑ авари пулнӑ. Пӗр тӗслӗхре Ҫул урлӑ каҫакан ҫын суранланнӑ. Ҫуран ҫынсен хӑрушсӑрлӑхне тивӗҫтерес енӗпе ГИБДД ӗҫченӗсем чылай ӗҫ пурнӑҫлаҫҫӗ. Тӗп хулара зебрӑсене ҫӳллӗрех тума тытӑнчӗҫ. Тепӗр ҫӗнӗлӗх вӗсене ҫутӑ хатӗрсемпе усӑ курса курӑнмаллах туни. Нумай инкек шӑпах тавралӑх тӗттӗмленнӗ вӑхӑтра пулать. Автомобиль фарисен ҫути ҫав хатӗрсем ҫине ӳкнӗ май вара ҫынсем ҫул урлӑ каҫмалли вырӑн инҫетренех курӑнать. Каҫӑсем тӗлӗнче хунарсем ҫакни пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Халӗ республикӑри автоҫулсем ҫинчи чылай каҫӑна ҫутатса тӑмалла тунӑ. Ку енӗпе малалла та ӗҫлесшӗн. Ачасем ҫул ҫинче инкек тӳсни пысӑк хуйхӑ. Пурнӑҫ сукмакӗпе тин ҫеҫ утма пуҫланӑскерсене хӑрушлӑхран хӑтарас тӗлӗшпе тӗрлӗ мероприяти йӗркелеҫҫӗ. Вӗренӳ ҫулӗ пуҫланас умӗн Асӑрханӑр, ачасем операци иртет. Патшалӑх автоинспекцийӗн ӗҫченӗсем шкул ачисемпе тӗл пулаҫҫӗ. Ҫул-йӗр правилисене хӑрушсӑрлӑх пиҫиххийӗпе ҫыхӑнмаллине аса илтереҫҫӗ. Ачасем чылай чухне аслисенчен тӗслӗх илеҫҫӗ. Пепкене ҫавӑтнӑ ашшӗ-амӑшӗ светофор хӗрлӗ ҫутатнӑ чухнех ҫул урлӑ хыпаланса каҫнине час-часах курма тӳр килет. Паллах, ача ҫакна ӑша хывать. Анчах тепрехинче аслисем юнашар пулмасан та пултараҫҫӗ. Водительсен те васкамалла мар. Ятарлӑ вырӑнта ҫул урлӑ каҫма тӑрсан ирттерсе ямалла. Ҫуран ҫӳрекенсен те асӑрханулӑх пирки манмалла мар. Чылайӑшне светофор е ятарлӑ каҫӑ патне ҫитме йывӑр. Ӑҫта лекет, ҫавӑнта ҫул урлӑ каҫать. Вӑхӑта перекетлесе ҫут тӗнчерен яланлӑхах уйрӑлас марччӗ. Олеся Русакова, Андрей Шоклев, Республика. 1944 ҫулхи июлӗн 22-мӗшӗнче пирӗн ентеше Степан Илларионова Совет Союзӗн Геройӗ ятне пама йышӑннӑ. Вӑрнар районӗнчи Кивҫурт Енӗш ялӗнче ҫуралса ӳснӗскере ҫак пысӑк наградӑна фронтри паттӑрлӑхшӑн вилсен панӑ. Ҫак эрнери ытти пулӑм пирки Кун-ҫул утти ярӑмра. Паянхи кун шӑпах 20 ҫул каялла Федерацин почта ҫыхӑнӑвӗн Чӑваш Республикинчи управленине туса хунӑ. Управлени тытӑмӗнче Шупашкарти почтамт, автобаза, районсенчи 22 узел тата почта ҫыхӑнӑвӗн 392 уйрӑмӗ. Июлӗн 23-мӗшӗнче 1968 ҫулта Чӑваш Ен издательствӑпа полиграфи комплексне йӗркеленӗ. 1991 ҫулхи августчен вӑл Чӑваш КПСС обкомӗн издательстви пулнӑ. Паян унта центрти, республикӑри тата хуласемпе районсен хаҫачӗсем 300 пин экземплярпа пичетленеҫҫӗ. Ҫулталӑкне 1 миллион ҫурӑ кӗнеке-брошюра кун ҫути курать. Июлӗн 22-мӗшӗнче 1924 ҫулта Шупашкарта литературӑпа общество политика журналӗн «Сунталӑн» пирвайхи номерӗ пичетрен тухнӑ. 1946 ҫултанпа вӑл «Ялав» ятпа пичетлеме тытӑннӑ. Чӑваш журналне 1984 ҫулта Хисеп палли орден парса чысланӑ. Шел, Ялав журнал 2006 ҫултанпа тухмасть. Виҫӗ эрнене яхӑн тата 50 ҫын. Шӑпах ҫакӑн чухлӗ вӑхӑт тата йыш кирлӗ пулнӑ Вӑрнар районӗнче ҫӗр айӗнче тӗпчевсем ирттерме. Унта иртнӗ вӑхӑт усӑллӑ пулнӑ, этемлӗх историне пуянлатма паха материалсем тупнӑ. Гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗ ҫултан-ҫул экспедицие тухса ҫӗрсем ҫинче тата унӑн айӗнче шырав ӗҫӗсем ирттерет. Унта студентсем те, практикантсем те, преподавательсем те хутшӑнаҫҫӗ. Анчах кӑҫал Вӑрнар районӗнче Мӑньял Хапӑс ял ҫывӑхӗнче Атӑлпа Сӑр тӑрӑхӗнчи икӗ аслӑ шкул ӗҫсене пӗрле ирттерме кӑмӑлланӑ. Тӗпчевре Мордовири педагогика институчӗ те хутшӑннӑ. Унта ҫӗнӗ эрӑри иккӗмӗш-тӑваттӑмӗш ӗмӗрти вилтӑприне алтса тӗпченӗ. Ҫӗр ӑшӗнчи япаласем вӑл вӑхӑтра пурӑннӑ мордва халӑхӗн иккен. Ҫын пытарнӑ 18 вырӑнтан упранса юлнӑ тӗрлӗ хатӗрле пӗрле илсе килнӗ. Унта вӗсем тӗрлӗ ҫи-пуҫ хатӗрӗсене, селем хатӗрӗсене, урӑхла каласассӑн хӗрарӑмсен илемлӗх хатӗрӗсене тупса килчӗҫ. Паллах, пирӗн малашне хамӑрӑн археологсем вӗсене ӑслӑх енчен хак парӗҫ. Ку пирӗншӗн кӑна мар, ҫак тӑрӑхра хӑй вӑхӑтӗнче пурӑннӑ халӑхсен историне те пӗлме пулӑшать. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, чӑвашсемпе мордвасем тӗпченӗ археологи палӑкӗ историшӗн питӗ паха. Мӗншӗн тесен 1700 ҫул каяллахи пирӗн тӑрӑхри ҫӗрсем ҫинче мӗн пулса иртни ҫинчен ҫырса хӑварни ҫук. Вилтӑприсене тӗпчесен вара ӗлӗк-авал ун чухнехи халӑхсем мӗнле пурӑннине те, мӗн ӗҫленине те пӗлме пулать. Ҫитес вӑхӑтра археологсем Шупашкарта тӗпчев ӗҫӗсене ирттерме палӑртнӑ. Унта та этемлӗх кун-ҫулӗшӗн паха япаласем тупасса шантараҫҫӗ вӗсем. Алексей Иванов, Андрей Шоклев, Республика. Паян Мускаври Лужники пысӑк спорт аренинче ҫӑмӑл атлетика енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ пуҫланчӗ. Ӑмӑртусене Чӑвашран та 10 спортсмен хутшӑнать. Лужникире пуҫланӑ ӑмӑртусенче августӑн 10-мӗшпе 18-мӗшӗсенчех Мускавра иртекен тӗнчен чемпионатне хутшӑнма тивӗҫлӗ спортсменсене суйласа илеҫҫӗ. Апла пулсан унӑн пӗлтерӗшӗ илперех пулнине калама та кирлех мар пуль. Тӑватӑ куна пыракан ӑмӑртусенче медальсен 38 комплектне выляттараҫҫӗ. Вӗсемшӗн кӗрешӗве Чӑваш Енӗн 10 ҫӑмӑл атлечӗ тухать. 5000 метрлӑ дистанцире Елена Наговицына, Екатерина Ешова, Екатерина Матюнина тата Галина Иванова кӗрешӗҫ. Евгений Миллин 110 метра чӑрмавсем урлӑ чупать. Николай Ныртин 400 метр, Екатерина Блескинӑпа Екатерина Павлик вара 100 метрлӑ дистанцире чӑрмавсем урлӑ чупаҫҫӗ. Пирӗн Марина Максимова сӑнӑ перет, Евгений Смирнова вара йӗтре ывӑтать. Аса илтеретпӗр, пилӗк чӑваш спортсменӗ тӗнче чемпионатне хутшӑнмашкӑн маларах Раҫҫей командин йышне кӗме пултарнӑ. Ҫак йышра Вера Соколова 20 километр утас енӗпе, Алевтина Биктемирова, Альбина Майорова, Татьяна Арясова пурте марафон чупаҫҫӗ тата Кристина Савицкая ҫичӗ енлӗн ӑмӑртса. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.